Ngéda i nyéi ha. To u bana imbe ntel nson to lihaa joñ, tel lihaa joñ, ngim bôt i ga pénda ane yoñ. Ngim bôt i nhoñol le mahoñol ma bôt ba binam, yak mahoñol ma bôt ba binam bi kôli inyu i kena niñ yap. Bôt ba kôba ba niiga bés le bipôdôl ni maboñog ma Hilôlômbi gwon bi yé bañga mahoñol bôt ba nlama bégés inyu niñ yap. Manoodana mut a mboma ma nla boñ nye le a unbene Hilôlômbi. Mut a nla bé hôya le Hilôlômbi nyen a bi hek nye, jon maliga ma Hilôlômbi ma yé mapubi ma nom. Hala wee mapubi ma Hilôlômbi ma mban. Jon bôt ba kôba ba bé yi le mut a nlama bana mban inyu i yéñ i yi Hilôlômbi ni mambén ma Hilôlômbi. Hilôlômbi a bi hek mut le a ba ngwélés, le a sélél boña wéé. Masoola ni nu a nkil i kokok.